Rong olo pu atum, kurvangthu pulo nangtum aphan choro lo neli ke. Si nelitum aphrang ke Kuki aron nanglerok anta nelitum ke Assam bojar lok si nelitum ke lohan kachojor kacholangdun. Si non nanglitum nelitum dak akatebok bikok pute neli ke kachehok kurvangthu lo. Tong te hepo atum neli ke ansose ining arong lo. Lapen la dak Langvoku kakhuli cheng ningkan ta lohan kachojor cheng ke neli henlo Hanse Rong neli chojor. Anke non aphi aphi ke birik penene aja jahan ta bang jordunlo, thengthe ke-up penene ta jordunlo. Lapen dak ili phu Chomna Langvoku bang nangrap nangchito pen non nelitum rong thom angbong pen non aphrang nelitum phiru chutuk nangpi ta non nelitum phiru chutuk nangnelo po, bang iphi phu nangraplo si kurvangthu lo nang si nangtum aphan choro lo po nangpo dei. Isere ta dolo ladak la ne don netum dak Langvoku along sar alangli kiri sar ta do, alanglitum pen cherap chitu si netum bidi rong committee kadokave pen chingvai si abidi bang la sar nangpidunlo. Lasi netum la gaonbura chenglok, netum rong thom gaonbura do, lapu alangli sar kiri Ronghang sar ta dolo, lasi netum la rong thom pen chingvai si lapu chipinkhat pen si netum lapu keklemlo. Kalanglo mane netum ke isi pudam te dak ke jo atok system lo, bojar ta netum ihi gaha manja. Ihi gaha dila angbong he dokok amatsi netum la kedam kevang tame sungchet titilo. Hithi golat dun heloving. Lasi hithi golat kedun pote itum ta lapu chingvai. Pine pen pote idung do pulote mesenji pusi netum matha ponsi la non bojar bang bina pusi. Pine lo. Labang ke nelitum ahok lo. La parong thom chelangsi mane bojar isi binang. Mane joike, imethang joike ji aphan pela he. Lasi parong thom chelangsi nelitum labangso aram sitame nelitum pini panlo. Lapen tangte an sitame nelitum patang bompo pela he. Labangso bojar. Nelitum labangso bojar kepangchengji puke nelitum ko-an arni miyong te? Oh, July 6, 7. Nelitum labang non kebiji pu abang ke nelitum chesik ake avelang, nelitum akam pini pensi pangchenglang. Mo labang nelitum chingvai thupo, la-an abangsi ako pachini pon thupo he. Tangte la adim abang nangtum amen kosonsi ke-ir pon aphan chesik do? Nelitum labangso ahithi aphan amen ke-ir pon abang ke lapulo, Amrengti ahithi Langvoku lapusi nelitum cheparai ponlo. Komat aphansi nanglitum kachoro pi ingtung laso aphan? Nelitum labangso parong thom pen, parong thom arat pen kachoro kangtung abang ke lapulo, kethe keding atum aphan la non kikhi bom sorkar Karbi Anglong sitame la CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame nelitum kerap kachohang abang ke nelitum parong thom, parong thom pen sita kerap chohangji pela he. Labangso ahithi kepathik pon ke weekly market ma hopta pen ahithi. Ahithi pathik pon ke Bhomkuru Sunday arni.